bula ka mata vinaka tale mai na lewe ni noda vanua lomani ki na ikatini ni wasewase ni noda veitalanoa ena porokaramu vakarautaki Na Noda iLavo ena FBC TV. Au sa vakabula tiko yani vei kemuni kece sara ka tarai kemuni tiko yani na biau livaliva ni veitalanoa oqo. Vinaka vakalevu sara na veitokoni tiko mai. E talei niu mai rogoca tiko eso na italanoa ni kena sa vaka me bulataki sara toka eso na iwalewale ni bula ka mai vakadreti toka yani vei keda ena vatavata ni noda veitalanoa vinaka oqo. Kau sa vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni nomuni dui sasaga. Ena macawa sa oti, eda mai bula goci toka kina ena ulutaga levu ni vakatubu ilavo ena Unit Trust. Kau vakabauta ni ko ni a vakatudaliga sara toka mai kina vakavinaka. E vica ga na tikina leleka a mai vakadeuci toka vei keda na noda vulagi, kau nanuma meu na vakananumi keda tale kina nikua. Na kena imatai, na vakatubu ilavo ena Unit Trust ena veiganiti vinaka sara toka ga kei ira sa qai tekivu vakatubu ilavo vou. Se rawa ni da kaya ni ganiti keda taucoko tale toka ga, me vaka ni toka sara e ra na kena ririko se rivarivabi. Na kena ikarua, na tubu ka rawa ni ko ciqoma mai ena Unit Trust e vaka me rua toka na kena iwasewase. E dua na tubu ko ciqoma ena levu ni wasewase sara ga ni units ka ko volia, ka kena ikarua, na tubu ka dau rawati ena kena vaka me toso cake na isau ni units na vakatauvatani kei na isau ko a volivoli taumada kina. Na kena ikatolu, e dua na usutu levu ni vakatubu ilavo sa i koya na gauna. Na totolo ga ni nomu kalawa yani ki na yalava ni vakatubu ilavo na kena vinaka. E dua na turaga kilai levu ka sa milionea tu na gauna oqo mai Amerika, e a tekivu vakatubu ilavo ni se qai yabaki 11 ga. Vakacava vei keda ena yakavi vinaka nikua? Au nuitaka ni sa via matata vei keda e vica na tikina leleka oya. Ia ena macawa oqo sa da na ladeva tale yani kina e dua tale na ulutaga vou ni noda veitalanoa, ka veiwekani toka ga kei na ulutaga mai na macawa sa oti. Ia na kena oqo, eda sa na kalawaca cake yani kina ki na makete ni vakatubu ilavo ka vakatokai toka vakaperitania na capital markets investment. Era duidui tu na makete ni vakatubu ilavo, ka duidui vaka kina na kedra iwalewale kei na veika eso ka ra dui kovuti toka kina. Me vaka beka na levu ni lavo mo tekivu kina, na ririko se na rivarivabi ka ra toka e loma, na ituvatuva ni wasei ni kena tubu, kei na balavu ni gauna me dau vakatuburi toka kina na nomu tina ni lavo me rawa ni solia e dua na tubu vinaka sara. Kevaka ko sa via kalawaca yani na yalava ni vakatubu ilavo, sa yaga ka bibi me na matata vinaka vei iko na kena veitukutuku matailalai eso kece sara. Me na vukei iko wale ga ena nomu digitaka e dua na makete ni vakatubu ilavo ka na ganiti iko sara ga vakavinaka. Au nanuma gona kina meu laveta mai na ulutaga oqo ki na vatavata ni noda veitalanoa nikua, me rawa ni vakamatatataka kina vei keda eso na kena itukutuku ka dau koto beka kina na nomuni lomatarotaro. Ia, ena dabe na noda veitalanoa se na noda veiwasei nikua ena vica na taro vakarautaki oqo. Raica mada kevaka ko rawa ni sauma vakataki iko na veitaro oqo. Na kena imatai, vakamacalataka mada na iwalewale ni vakatubu ilavo ena capital markets. Na kena ikarua, na cava sara mada na sea? Na kena ikatolu, cavuta mada e dua na ririko se rivarivabi ni vakatubu ilavo ena voli sea. Era a vakatarogi e vica na lewe ni vanua ena vuku ni veitaro vakarautaki oqo. Da rogoca ka sarava mada yani na nodra isau ni taro. Oi, au se sega sara ni taura rawa dara ni tutu na ka sega. Capital market sega, sega ni kila, sega ni taura. Sa i koya na nomu vakatubu ilavo me na dua na gauna e muri mo na qai tamusuka na tubu ni veika o vakatubu ilavo tu kina. Na vakatubu ilavo e dua na ka vinaka vakabibi vei keda na kawa iTaukei. Baleta ni o keda sega ni dau vakalasama tu na mamaroi lavo. Sea na noda dau via volia beka e dua na ka me da rawa ni vakatubu ilavo tale ga kina. Na sea, na sea na ka ni vakatubu ilavo ga na vaqo ni da vakacuru ilavo vaqo vei na ka ni unit trust, au vakabauta tiko na ka ni unit trust. E levu tu na veimataqali sea, so na sea keda vaka me da vakacuru ilavo vaqo da na volia. Na levu ga ni ilavo da na volia, vaka me da voli sea, na lai tubu tale vakarua noda ilavo na. Na sea sa i koya na iwasewase ni lavo iko solia me na vakatuburi kina, me na yaco na gauna mo na qai taura i muri na, ena vakatau ga na levu ni lavo o vakacuruma, na vakatau kina na kena tubu o na taura. Na share sa vakaraitaka sara tu ga ni ko sa nomu tale tu ga na kabani. Sa dua vei iratou na timi e nomudou tu na kabani. Oi, ia, taro dredre toka na taro qori. Sa na dodonu ga me sa da na qarauna ga vakavinaka na noda volia na share, e. Risk ka ni voli share, e so na gauna da sega ni kila keda na tubu da na rawata, na sega ni kila tale ga na musumusu e na caka kina. So na gauna dau yaco i muri me dau lusi na kabani ko iko voli share kina. Koya ni gauna sa lusi kina o koya, sa lusi tale tiko ga o iko. Ya dua na rivarivabi levu ni voli share vei na kabani. Na kena rivarivabi ga ni voli share ni na gauna na lutu kina na noda ilavo. Ya ga na ka e rerevaki kina, e? Ni so na gauna e crash na noda ilavo, na kena lutu, e lutu tale ga na ka kece. Ya ga na kena rivarivabi. Io, eda kua ni vakasamataka vakalevu. Da vakacuru ilavo ga me da rawa ni mamaroroi toka kina. A koya ga ya. Eda rogoca ni duidui tu na sau ni taro ka sa rawa ni da taura na ivakatagedegede ni nodra kila ka baleta na ulutaga vakarautaki ni noda veitalanoa ena yakavi vinaka nikua. Ia me na sauma vinaka na veitaro oqo, da kalougata ni mai tiko vata kei keda e dua na turaga kilai levu ena nona dau tutaka na bula ni veivakararamataki ena ulutaga levu ni vakatubuilavo, ka kena dau sara tale toka ga ena madila ni kena vakaleleci yani na veitukutuku sara ka kovuta na yalava ni vakatubuilavo. Mai na Unit Trust of Fiji, Sakiusa Bolira, malo bula yani. Malo, malo yani, vinaka vakalevu na nomuni veisureti me mai tiko ena program vinaka oqo. Vinaka vakalevu yani, tekivu sara mada na nodaru veitalanoa, kerea ni vakamacalataka sara mada na iwalewale ni vakatubuilavo ka vakatokai toka oqo na capital markets. Vinaka vakalevu. Dau vinaka me da kila e liu na cava na ibalebale ni vosa na capital market. Capital market era kila vinaka o ira na tu ena yalava ni bula vakailavo vata kei kemuni. Ia dua na ibole levu e tiko vei ira na sega ni kila. Ya sara ga na vuna tou vakabauta tou mai caka tiko kina program oqo, me veivakararamataki ena vakasama ni capital market. Kevaka rawa ni da wasea na vosa na capital vata kei na market. Na vosa na capital e vakabibitaki tiko ena tini ni lavo. Kena ibalebale na ilavo eda maroroya, se lavo kumuni, se lavo e rawati, umauma dau vakatokai tiko na capital. Oti sa qai tiko na market. Market ya na vanua e qito kina, se na vanua e vakatuburi kina na makete ni tini ni lavo. Koya ko tou veiqaravi tiko kina na gauna oqo, e. Ena rai raraba ga, e tu kina vakabauta dua na itukutuku bibi tiko vei na capital market. Oya na kena maroroi na tini ni lavo. Vinaka vei keda, eda dau matai sara ni sa tawa toka na noda ATM, se rawa toka na noda baqe, e sa na vaka e milamila tiko na ligada, me da kila e na dua na ilavo tiko i kea. Sa na o raica toka ga na ATM, sa na raica tiko vei na baqe, baleta ni tiko kina dua na idre levu. Ia na capital market na kena ilutua dina ga me da vorata na ibili tiko vei na capital market. Baleta o kedatou na nodatou yalava ni veiqaravi, ya na toso me vakatuburi na tini ni lavo. Da vakasamataka ga na vakasama ni bula ni dua na marama tina. Tekivu tuburi mai, bula vagone yalewa, sa lai tina ni gone sara, tete na kawa. Va sara ga kina na vakasama ni capital market. Capital market, e. Vinaka vakalevu sara, Yani. Ia ni bera ni da qai rogoca tiko yani na itomo ni nona ivakamacala, au kerea me na dua mada na noda cegu lekaleka bera ni da qai veitomani tale tiko yani. Ni sa bula vinaka tale mai. Da kidavaka tale tiko na noda vulagi ena yakavi vinaka nikua, ka mai veivakararamataki tiko yani ena ulutaga rabailevu ni vakatubuilavo ena capital markets. Yani, ena macawa sa oti, keitou a tara toka kina na ulutaga ni vakatubuilavo, na kena iwalewale ka vakatokai na unit trust. Kau nanuma ni yaga me na matata tiko vei ira na lewe ni vanua na duidui ni makete ni vakatubuilavo ka tiko oqo ena noda vanua. Me rawa wale ga ni vukei ira na nodra vakatulewa ena vanua cava me ra lai maroroya kina na nodra ilavo. Ia toso sara na nodaru veiwasei. Ni vakamatatataka mada na ituvatuva ni vakatubuilavo ena makete ni voli sea. Ka vaka kina na kedrau duidui kei na makete ni volivoli ena unit trust. Vinaka vakalevu sara. Na duidui ni sea vata kei na uniti se na units. E Au vinakata meu se bera dou tara na duidui, au vinakata meu semati rau na vakasama ni vakatubu ilavo. Na vakasama ni vakatubu ilavo, kena ibalebale ko kumuna dua na ilavo, o lai vakatubura vakainaki. Kena ibalebale tiko na nomu inaki. Na inaki oqo keimami dau qai wasea tale vakagauna. Tiko na 2 na yabaki, 3 na yabaki, 5 na yabaki, 10 na yabaki, so lai yabaki sese sara. Baleta tiko na cava, baleta tiko na tubu ni vinakata me rawa ka. Ia. Na vuravura se na maketi ni vakatubu ilavo keitou tiko kina, Yanu, ena vakatau tiko na ka era vinakata na dau vakatubu ilavo. Ke o kaya dou tara na vakasama ni sea. Na sea, ka mada dua noqu kabani au tekivuna, na yacana na Bolaira Investment Fund. Au qai vinakata meu tekivu ni kabani ya, 100 pasede na noqu kabani. Baleta na noqu bulia. Sa yaco na gauna sa nanuma meu sa na wasea na pasede se na taukei ni kabani. E balebale au sa rawa ni biuta 50 pasede me noqu, au sa qai dolava raraba me 50 pasede koya ga vinakata me volia. Rawa ni dua, rua na kabani, rawa ni tolu, rawa ni 5000 sara me mataqali dau vakatubu ilavo. Era lako mai, sa qai mai mau kea dua na kena veidinadinati, qai tukuna, okay, na sa donu vinaka, sa, au na noqu yabaki vakailavo oqo, na caka na bose vakayabaki, au na qai dau vakaraitaka tiko na itukutuku vakailavo. Na gauna au cici vinaka kina, totoka na veiqaravi, matadredre na dau vakatubu ilavo, baleta ni sa soli lesu na idola ni vakatubu ilavo. Ya na vakatokai tiko na return on investment. Ia na gauna lai lutu kina na noqu rawa ka vakailavo, na matacunu ruburubu sa na caka, levu na vosavosa, e cava kemudou cakava tiko na veiliutaki. Ya na baleta tiko ga na sea. Kena ibalebale na sea, o yau, vakataukei ni kabani kei ira na dau voli sea. Kena ibalebale ya na veidinadinati, a vakadodonu ga mai vei na taukei ni kabani kei ira na dau voli sea, se ira na dau vakatubu ilavo. Ia na units e duatani vakalailai. Da vakasamataka mada dua na bula vaka na koro. A tukuna me sa tu na dua na turaga se ka mada o tamai Sera. Tu na tamai Sera, raica. A tu noqu teitei, au vinakata meu tea noqu dalo se noqu yaqona. Saga tiko o yau duadua meu saga meu rawata meu tea na noqu teitei, sa buabuna vinaka sara ga niu lewe dua tu ga, qai lelevu tu vei au. Ka au sa qai cava, au sa qai lako vei turaga ni koro, vei turaga ni koro, kerea na veivuke ni koro. Qai lako mai na koro. Era tabaqo na cauravou, era qai mai buturaka na iteitei qo. Gauna ra suka kina dua na siga sa rawa vinaka sara na noqu itavi. Nodra lako mai na lewe ni koro ya, va ya na ibalebale ni units. Kena ibalebale na cakacaka vata ko lai vakatuburi kina. Ya na ilavo kumuni, lai vakatuburi, ko e rawa kina na inaki. Koya na duidui ni sea, koya me dou kila tiko. O ira na dau voli sea, au raica na makete i Viti se bera sara ni se matua vaka na makete mai Australia, New Zealand, Amerika, au kila tu qo, e? O ira na dau kila na voli sea, era kila na ka vakailavo, era kila na veitukutuku e rogo, kei na nodra raica na itukutuku vakailavo ni kabani. Era dau cakacaka kina. E dua na ka vinaka. Ia, vei keda, au vakabibitaka vei keda na iTaukei meda tovolea meda tekivu rawa na dua na noda yavu. Tara yavu rawa, ya na vanua e tekivu kina na unit trust. Baleta na unit trust, ko lai bunoca na nomu ilavo. Na nomu lako ga yani na matanikatuba, lai solia na sede vei iratou na unit trust, tou veiqaravi kina, nodratou itavi me vakatubura. Gauna ni solia kina na sede, o ni na mamada kemuni, o ratou na cola, o ratou na veiliutaki. Baleta o ratou sa na qai lai wasewasea na nodratou tobu ni vakatubu ilavo, vakatokai tiko na investment portfolio. Kea ni kila tiko ya na qai tiko tale kena wasewase. Ena gauna oqo, na biu lavo se na vanua ni vakatubu ilavo e levu tu na kena mataqali. E tu dua na tamani cakacaka vakaitamera meda wasea vakadodonu na ilavo me lako. Ka veidonui vata kei na nodra gagadre o ira na dau vakatubu ilavo. Koya ga yani, e rawa vinaka, e so sa rawa ilavo kina, e na lesu tale na vakatulewa vei ira na dau vakatubu ilavo. Ko i vei na vinakata na sea, kemuni vata kei taukei ni kabani, se na units, na cakacaka vakakoro. Vinaka vakalevu Yani, vica ga na ka au kerea mo ni na vakamatatataka. Ni tukuna tiko na vuku ni voli sea, ena sega ni logologo vinaka tu ga na tauri. Io. So na gauna ena vinaka, so na gauna ena ca. Koya sara ga qori. Vata kei na kena ikarua, na nomu veivakadeitaki toka, de rairai yaga meda tekivu mada ga ena makete ni unit. Na donu. Bera ni da qai lako. Vinaka vakalevu. Ia, toso sara na nodaru vakamacala, au kerea ni vakamacalataka mada na nodra dodonu. Au kila ni dau tiko na nodra dodonu e taukei ni sea, na gauna era sa curu yani kina ena loma ni makete. Ni vakamatatataka mada me matata vei ira na sarasara tiko mai, kevaka sa ra mai navunavu me ra ladeva na. Na bula ni sea e dua na itavi bibi tu kina vei ira na dau vakatubu ilavo. Baleta meda kila vinaka tiko ya na noda ilavo eda bunoca. Da kauta da lai voli sea. Na gauna lai veilutukilutuki kina se tubu, e tiko kina na noda inaki. Baleta da kila na ya na noda ilavo. E rawa ni toso cake na tini ni ilavo o solia, e rawa tale ga ni lutu na tini ni ilavo o solia. E rawa ni veitaqavi kina dividend, e rawa tale ga ni boko. E yali kina na sea. E ya na ririko se na risk e tiko ra kila vinaka. Na noqu vakasala vei ira na dau vakatubu ilavo, bera dau taroga e liu na cava na ririko. me ra kila e liu na vanua era sa ra tiko kina, se bera ni raica na ka e vinaka ena kauta mai. Tovolea mo ni raica rawa e liu ya, ni qai cakacaka kina. Baleta e tiko na yacana tiko vavalagi na risk profiling. Nodra dikevi o ira na dau lako mai vakatubu ilavo. So na iwasewase era sega ni vinakata me tubu na tini ni ilavo. Era vinakata ga na tubu ni vakatubu ilavo. Me vale na dividend me ra tara. Na tini ni ilavo e tu, e. Qai tiko e so ra vinakata vaya. Koya ka ratou biu me cici balavu. Era na qai ra rawata kina. Ia dua tale na ka bibi mo wasei ke na market ni voli sea, it's an open market. Kena ibalebale e dola raraba. Kemuni rawa ni voli sea na 1 na dola ke, qai lako yani lutu, se tubu, sa nona ga era na veivoli. O koya na sega ni rawa ni lako ni vakamamau se vei koya volivoli tiko na volitaka na sea, raica kerekere sara wa voli yani qo, sea. Ya mo ni na qai raica tiko, ena lako ruarua tiko na vinaka, ena lutu tale ga. Vinaka, Eno, ni cavuta toka na ririko. Vakabauta ni so na sarasara tiko mai, sega sara ni na matata vei ira, so se vou tiko beka vei ira. Na yala vaqo, kerea ni vakamatata mada na ririko kei na tubu ka toka ena maketi ni voli sea. Vinaka, vei keimami na veiqaravi toka vakabalavu toka ena sa levu na ka keimami vulica ena vuku ni vakatubu ilavo ena vanua ni cakacaka. Na ririko e vatavata tu se vatagedegede. E tiko na nomu ririko ko rawa ni ciqoma, e tiko na ririko ko rawa ni ciqoma e sa mosi, e tiko koya e mosi sara. E a beka na kena vakalekaleka au rawa ni kaya, e? But koya e mosi sara kena ibalebale e tiko kina tubu levu. Tiko na kena tubu levu. Io, high risk, high return. Ia. Na ririko rawa ni vakacacana kina na cakacaka ni mosi. Na kaukauwa cava ni mosi o rawa ni ciqoma. Baleta na vakatubu ilavo ena yaco kina ka. Ni nomu tiko na nomuni sede. Ni na cakacakataka na vanua, vei keitou na vosa tiko na unit trust, baleta na veiqaravi tiko kina. Na kabani qo na Unit Trust of Fiji, koya e cici tu ga na low to medium risk. Kena ibalebale na lailai, mosi lailai, tiko na mosi veimama. Sega soti sara tara koya na mosi levu. Sega na mosi levu. Kena mosi levu sa tarava sara ga mai na dabulo ni mata na ka kece. Ia na vuna e oti kina, ia na kabani na Unit Trust e vuravura, koya e vakatubu ilavo ena vatagedegede ni mosi ya. Baleta ni na maroroi kina na tini ilavo, e toso toka ga. Na sega ni lutu, sega ni tubu, sega ni lutu. E koya e dua cala tiko na consistent, e? Dua tu tiko na vosa na consistency competitive. Kena ibalebale, e toso tiko, marau tiko ni lako tiko mai, se lutu, se tubu. Ena tubu, nanuma tiko na tubu, rawa tale ga ni lutu. Koya na ririko. Na ririko na suka lesu ga vei ira na dau vakatubu ilavo, na ivakarau ni mosi cava o rawa ni ciqoma. Koya sara ga. Koya sara ga. Vinaka vakalevu sara, ia, au kila ni sa matata tiko vei kemuni na sarasara tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Io, vei na tubu ka dau rawati. Au vakabauta ni ena yalava ni vakatubu ilavo dau koto tale ga kina na kena ivakacavacava se na veika e dau musu tani beka ena veika e rawati. Ni vakamatatataka mada ena vuku ni maketi ni voli sea na tikina oqo. Ni sa vinaka, sa tiko na kena, na lawa ni vakatubu ilavo. E dua na tubu, dua na tubu ni tini ilavo se na capital gain. Vei keitou mada na vanua au veiqaravi tiko kina, ko rau rua oqo e rau boko. Rau sega ni vaqaqacotaki. E tiko so tale na vanua ena cakacakataki kina na tubu ni vakacavacava. Qai tiko tale e so vaka na non-resident withholding tax. Vei ira na vakacavacava e dau lavaki vei ira na dau vakatubu ilavo tiko mai valagi se na kena dau vakau i valagi, e levu tu na kena veimataqali. Ia na gauna oqo ena vanua ni veiqaravi ni capital market, na ka au raica tiko na gauna oqo na tubu ni dividend se na tubu ni capital gain e se boko, sega ni biu kina, lavaki kina na vakacavacava. Na vakacavacava. Ia. Vinaka vakalevu Yanu, ia. Vei ira na via vakatubu ilavo ena maketi ni voli sea. Mai na itukutuku ni sa cauraka oti toka qori. E vei na gaunisala me ra na muria. Ia. Kevaka era vinakata me ra lai vakatubu ilavo ena maketi ni voli sea. Vinaka vakalevu sara. Na maketi ni voli sea tiko qo era na vakatokai ira na stock brokers. Au kila e levu na gone ni Viti sa ra tiko kina. Na noqu itatau vei ira na dau voli sea me ra dau taro vakasala vakalevu. Taro vakasala. Kena levu, kena vinaka. Vei ira vou me ra sa qai lako ena imatai ni nodra voli sea, me ra dau taroga na vanua era na lewe, na ituvaki ni mosi. O na risk, e? Me ra kila vakavinaka ya se bera ni raica. Me ra taroga. Io. Taroga na veimataqali taro, vakacava na kabani e lai vakatubu ilavo kina. Ni tovolea mo taroga vei iratou na broker na tukutuku vakailavo ni kabani ya. Ena cava soti e tiko kina. Sa, ko vei na vanua o na biuta kina. O raica na tukutuku vakagauna se na historical data. E tiko ko rawa ni cakacakataka kina. O, e kea levu na ka o rawa ni biliga kina. Ma raica na kabani lako tiko, se lako cake tiko, se qasi tiko, se tubu tiko. Koya ka, io. Qai tiko o ira na indicators, ko ira na financial ratios, ko ira na veimataqali vika, era kena dau tiko na kena dau era ni wilika tiko na, o, e leqa tiko qo, ko qo e balavu tiko, ko qo e leka, ko qo. Oti sa qai tiko tale so na ka vaka na contingency liability, na vanua, na leqa rawa ni yaco, se bera ni yaco. E levu tiko na veimataqali, koya dau vakamamasu kina ni dau taro vakasala vei ira na stockbroker. Levu na gauna e Viti tu kina ni taro vakaviti. Matai, niu solia na sede qo na cava na noqu tubu lavaka. Kena karua, kevaka au biuta na sede, kevaka au sa vinakata meu taura noqu sea, meu volitaka tale noqu sea, caka vakacava? Ena cava rawa ni yaco kevaka au sa curuma na buturara ni voli sea? Mo ni nanuma sara tiko na mo ni wanonoa vinaka na nomuni sede. Ni dau taro vakasala vakalevu, e dau tiko na bose vakayabaki ni kabani. Ni dau kila, tovolea mo ni dau raica vakavinaka na nodra annual report. E na itukutuku vakavika na veiyabaki. E tiko kina. Koya kece ya me dau matata vinaka tu. Me matata. Vinaka vakalevu, ia au vakabauta ni dua na malumalumu levu toka vei keda na iTaukei. Noda dau lai vakarogoca tu ga mai na vakamacala mai na veitolo ni sala eso se na veivanua ni veitalanoa. Dau mai yavutaki tu kina na noda vakatulewa. Ena veika ni vakarautaka tiko nikua sa yaga mera na sikovi ira sara na kena dau ka taro ivakasala mai vei ira. Ia, me tinia wale ga na nodaru veitalanoa se na veiwasei ena yakavi nikua. Au kerea me dua mada ga na nomuni ivakasala lekaleka vei ira na vakarorogo tiko mai ena vuku ni bibi ni vakatubuilavo ni veidutaitaki vata kei na gauna bolebole eda sa lako curuma tiko. Sa dina sara, Yanu. Na nomuni tukutuku, na nomuni taro qori, e dua na ka tukutuku bibi tiko kina baleta na COVID-19, sa da sotava kece tiko, e. Da raica na tukutuku ni matanitu ni sa lutu, sa bula qoqo vakailavo sa da curuma tiko na gauna qo, e. Na veika ra lavaka vakavika e sa lutu taucoko ena vuku ni rawa ka ni matanitu. Ia e dua na ka e bula tiko na gauna qo na makete ni tini ni lavo. Levu vei keda e tiko na noda sede maroroi tu ena vanua eso ni bula vakailavo, ke tu na baqe, tu vei keitou, kena veimataqali. Na noqu vakamamasu ga, noqu kerekere ni cakacaka mai na tini ni lavo ya. Ni kakua ni voroka. Baleta se ni kila na ilakolako qo na ilakolako balavu. Ni nanuma vinaka sara tiko ni na voroka na nomuni tini ni lavo, sa na lekaleka tale ga kina na nomuni veisiga ni mataka. Baleta ya na nomuni buno ni lavo ni maroroi tiko vei kedatou na capital market, na vanua da cakacaka kina. Na tini ni lavo. Na tini ni lavo me vakasucumi na gauna vinaka. Me kakua ni vakarusai na nomuni veigauna ni bula vakailavo. Da kila na gauna qo da lako na yasayasa vakara na bula dredre tu kina. Dua na taro au dau veitaroga tu kina, i vei na nodra ilavo ko ra maroroi tu? Ke ra maroroi tu na nodra tini ni lavo, e dua na ka vinaka. Era sotava tu na gauna ra sa ra bula vakacegu. Ni ra sa kana tiko mai na tubu, dau lako tiko mai na sede. Ya dua na bolebole vei keda taucoko sara. Wili tale ga kina o yau, o Yanu. Meda dau bolea, guta vakalevu na maroroi lavo. Baleta na maroroi lavo, matai na maroroi keda, ena vakaukauwataka na noda bula vakailavo. Noda masela vakailavo, ka rawa ni vakayagataka na vosa ya, e tiko vei na noda tini ni lavo. Koya meda vakasucuma, meda maroroya, meda taqomaka. Na ilavo oqo, era na lako tale vei ira na luveda, vei ira na noda kawa me muri. Baleta ni sa drodro tiko yani na makete ni tini ni lavo. Tiko na kena ka vinaka, ni taro vakasala, koya sara ga na vanua keitou dau vunauci tiko ena siga nikua. Cakacaka mai na tini ni lavo, kua ni voroka, bula mai na tini ni lavo. Vinaka vakalevu sara, Yanu. Vakabauta ni sa totoka na ivakamacala mai biu tiko vei keda ena yakavi nikua. Kau vakabauta ni matalia tiko vei kemuni na vakarorogo tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara, tei dua tale mada na noda cegu lekaleka bera ni da na qai veitomani tale tiko yani. Ni bula ka mata vinaka tale mai, na duavata tiko mai ena kena saravi na noda porokaramu vakarautaki Na Noda iLavo ena FBC TV. Au vakabauta ni matata vinaka yani na itukutuku ka da mai veiwaseitaka toka ena yakavi vinaka nikua. E vica wale ga na tikina leleka au nanuma me toma wale ga ni tukutuku vei keda. Na kena imatai, na vakatubuilavo e vaka e dau solia toka e dua na kaukauwa vakailavo vei keda me na dau sotava na veileqa tubukoso ka sega ni dau namaki. Me vaka beka na biu cakacaka ka da sa tekivu vakila toka ena gauna nikua, na cagilaba, na waluvu, ka vaka kina na kama. Na kena ikarua, na walewale ni vakatubuilavo ena sea e duatani sara toka na kena ituvatuva. Ni ko sa voli sea se ko sa vakatubuilavo ena sea, ko sa wili sara toka ga vakaitaukei ni kabani. Se da dau rogoca tu na kena ivosavosataki vakaperitania na shareholder, ka sa solia tale toka ga kina vei iko na dodonu mo na tiko ka soli vakasama ena gauna ni bose levu vakayabaki ni kabani. Na kena ikatolu, e wase rua tiko na tubu ka rawa ni ko ciqoma ke ko vakatubuilavo ena makete ni voli sea. Matai ni tubu me wasei sa i koya na dividend, ka saumi vakayabaki mai na tubu vakailavo se na profit beka ka rawata mai na kabani. Na kena ikarua, na tubu ni sau ni sea ka rawati mai ena gauna ka voli taumada kina na sea, ni veidutaitaki vata na isau ko qai lai volitaka ena gauna ko sa volitaka kina na nomu sea. Na tubu kece ka rawati ena sea e sega ni lavaki kina e dua na kena ivakacavacava. Na kena ikava, sa ka bibi mo na digitaka na gauna donu mo vakatubu ilavo kina. E bibi na kena vakatulewataki ni gauna dodonu kevaka ko via vakatubu ilavo ena makete ni voli sea. Na nomu yaco totolo ga yani ki na dua na kabani ni vakatubu ilavo ena dau solia vei iko e dua na gauna vinaka mo volivoli kina ena dua sara na isau ka toka sara e ra. Ia, ena rai vata ga oya mo na dau kidava tale ga na gauna donu mo volitaka tale ga kina na nomu sea, ni bera ni ra qai lewe levu yani era via vakayacora vaka kina. Oqo ena vukei iko mo na volitaka e dua na isau ka toka sara e cake. Na lewai vakamatau ni gauna ena vakatautaki tu ena vica na ka me baleta na kabani, na itutu vakailavo kei na makete ni veivoli. Na kena ikalima, biuta toka vakadede na nomu tina ni lavo mo rawa ni vakila vinaka kina na kena rawa ka se na tubu ka na vakalesui tale mai vei iko. Me kua ni sa baci rairai vinaka cake ga mai na veika sa rawati, sa baci o via wacece sara yani mo lai kauta mai e dua na kena iwase. Mai na vica na tikina leleka oya, salavata kei na itukutuku sa mai vakadeuca oti vei keda na noda vulagi, sa na dodonu meda vukei keda sara ena noda biuta vata e dua na ituvatuva vinaka ni vakatubu ilavo, ka na solia toka vei keda e dua na yalo ni veivakadeitaki me vaka ni sa toka rawa toka e dua na nomudou ilololo ni veika vakailavo. Na noda ivakasala leleka ni vakatubu ilavo ena macawa oqo, mo tekivu vakatubu ilavo ena dua na wase ni lavo vakarauta ga. Kevaka ko sa tekivu vakatubu ilavo vakadua, ena yaga mo tekivu toka yani e ra ena dua ga na wase ni lavo vakarauta toka ga, ka rauti vinaka na nomu ivakatawa ni taga. Vaka mo vakatovolea toka ga kina na makete, ka me taqomaki iko tale toka ga kevaka e mani sega ni toso vinaka na rawa ka ni vanua ko vakatubu ilavo tu kina. Na gauna ko sa kila ni sa dei ka sa via logaloga vinaka vei iko na iwalewale ni vakatubu ilavo, sa qai rawa ni ko tosoya cake yani vakamalua na levu ni lavo ka ko via vakatubura. Sa i koya oqori na nomuni vakasala ni vakatubu ilavo ena macawa oqo. Na kena ikuri ni qai namaka mai ena macawa mai oqo. Na noda vakasala ni maroroi lavo ena macawa oqo, dau taleva vakawasoma na nomu ituvatuva ni vakayagataki lavo. Na ituvatuva ni noda vakayagataki lavo ena sega ni na dau tautauvata tu ga ena veigauna kece sara. Ka sa bibi kina na noda dau taleva toka vakawasoma na noda vakayagataki lavo, me rawa ni da kila mai kina na vanua e vakadrodroi tiko kina vakasivia na ilavo, ka vaka kina na vanua ka sega ni dodonu me vakadrodroi kina. Mai kea, sa na qai ko vakamuleca toka ga vakamalua ena dua na kena iwalewale me vakalailaitaki sobu kina na ilavo ka vakadrodroi yani ki tuba, ka ko rawa ni maroroya mai kina e dua na iwase ni lavo vinaka sara. Sa i koya oqori na nomuni vakasala ni maroroi lavo ena macawa oqo. Na kena ikuri ni qai duavata mai kei au ena macawa mai oqo. Sa mai toboki keda koso tale toka gauna. Kau vakabauta ni ko ni taleitaka tiko na veitukutuku kece sara sa mai wasei tiko yani vei kemuni ena dela ni teveli ni veiqaravi vinaka oqo. Sa koto na noqu vakanuinui ni ko ni na qai veiwaseitaka yani na veika kece sara ko ni sa mai vulica rawa ena porokaramu nikua, vei ira na nomuni lewe ni vuvale, ka vaka kina vei ira na nomuni itokani kece sara. Ia ke mani tiko beka eso na nomuni vakatataro ena vuku ni noda porokaramu vakarautaki, ni qai sema ga mai ena neitou ivolamata Facebook, Noda iLavo FBC TV. Se rawa ni ko ni volavola mai ena nodailavo@fbc.com.fj. Ni qai tomani au tale mai ena macawa mai oqo ena ikuri ni noda porokaramu vakarautaki vakamacawa oqo, na Noda iLavo. Me yacova na gauna ka tarava, tei moce taumada.